Icimi tiberdeffelt ur tesɛi ara taraṭiwt? Tadyant teḍra wi d-yecfan, nnan-asen deg yiman-is. Agellid Sidna Sliman tlaɛi-t tmeṭṭut-is. Yenna-as: "Ay amɣar lalla-k, di tɣawsa k-in-tɛenni, ayen yeshel fell-ak, ma d kečč tḥemmleḍ-iyi. Ar tufiḍ deg-s ay yellan, cwiṭ n ccɣel d asteɛfu, s rric n leḍyur yellan, ay yi-d-tgeḍ aɛzuz usu." Ad yekker iceggeɛ imiren, di teẓgi ad iger-as wawal, yenna-as: "Leḍyur ad d-asen, ad neddu lebɣi d uzzal." Di tberdeffelt ad d-tejbu, d tamenzut i d-tennulfa. Tin-as: "Ssencew-iyi, lḥu, zerbeɣ ur stafeɣ ara." Ad kkren zwiren deg-s, ssencewen-tt taɣ abrid-is. Leḍyur akken deffir-s, ttaṭṭafen-d amḍiq-is. Tegrin tawakt tɛeṭṭel, melmi ruḥ ad ruḥeɣ. Yenna-as ugellid: "Ay," tin-as: "Tuɣa i ttxemmimeɣ, tlata temsal ay din." Nniɣ-as: "Anwi s aṭas? D lḥeggtin neɣ d lmeggtin, d irgazen neɣ d tullas?" Gar wussan d wuḍan, d tagi d taneggarut. Meɛna winnat, rǧu kan, kulci yesɛa tawwurt. D lḥeggtin i ufiɣ aṭas, imi wi mmuten yeǧǧa. Ayen la iheddren fell-as, amzun ur yemmut ara. Ula d uḍan akkenni, ufiɣ d ussan-is akteṛ. Iḍ tella tziri, rnut ɣer wass-a leɛmer. Teqqim tneggarut-a, ufiɣ tulawin ggtent, wi ttaɣen ṛṛay n lalla-s, winna ɣas rnut ɣer-sent. Deg Sidna Sliman yefhem, awal d netta i yeɛna. Ini-as: "Kkret ad truḥem, d ayen ur ḥwaǧeɣ ara." Dɣa ad kkren ruḥen, menɛen ur ten-yezri ara. Uɣalen deg iceṭṭiḍen-nsen, d ccetwa ad d-attaya. Di nettat yiwet ṛṛay-is, meqlila ixeddem leḥmeq. Ɣef ulac teffeɣ rric-is, d acu tt-yewwin ad d-tenṭeq.